Balke yafa khorob lainai. Hello. Hari se yafa khorob lainai mumbati mesin jangi tongo ang thajingok saka pohor kha bilai kana chin bagai nakuk mani tande bagai male pohor kering seng tongi manja je jagawa pohor a pohor na seng mar tharo abuni bagai dirio pandano kaham ke sakti Taibo hambai mariwo joto official department ro ini o panda cari nai ro joto department taibo hambai mariwo especially chinaro phai manja phainai participant joto school ni student ro teachers ro no pai pe hambai ya paro ini ni o kombrok sal ni teni dini actually norok joto na siwo ini ni o 19 January mo kaisa oitihasik din mo kaisa historical day ini ni se 47 years ni sekarang 1979 Kokbrok salno Kokbrok language no state language ne recognize khaiteng mani sal officially language ne declare khaiteng mani sal tini sana thangkai Kokbrok bosodo 47 year ya sini dangai fa sini tini simin sini ohani indigenous ro mo kuno deborma koloi jomatia rangkhol molsom monikoke sini Kokbrok sanai ro sen thamsa sini ko kaisa obono sen gosei na obni samani kok Kokbrok ni o dinisal je 47 years moto sung manibo maniyabo sung dinore himlaibo himyabo Kokbrok sal already no declare khaisa but haipano mo tini sudu Kokbrok sana simin sung moi to khaya tini sung chini folk dance chin jadu kolija chini traditional sung moi to khaye sini identity no chung proud khai nau এবং chini identity no chung borom rimani osal hai sentinoro sudu Kokbrok dehni sentin reli khaimani akok chini nasik mo chini bakhawo protek boson no chung abono bisi brum no chung moi to ma khainai ja I chini Kokbrok chini manikok chini language mo no chung boron marinai o boron di mani bagise bisi brum tini se boini beskango khai placard tisawai se ma phono bo tam ni bagai mizurok bor khanya nangia boron language already no boron je musum te baje khaiti bro tini kaham kan chori to sing mo tini ma khaimani karon ke chini je 47 years state language recognize khaijak phano chini je language chini je kok samung chini je educational je jaga o sogna tongmani chung a jaga soguya mi tongo omoni bagai chung hapang je sapan phaito chung moi to khai mariwo
o hani indigenous borok kok borok sal ebong kok borok no sing taibo promote khanya nangko taibo sing tisana nangko ta sing khanaka 1946 78 ni simino 1968 78 ni simino chini hani borok ni demand kok borok no roman horobai ke sinani bagai saitep lain theo tini bo adura tini bo incomplete sini kebang ma din romoi chung saitep lai phayo happen chin saitep mong jaga sogya kuni bagai sang tini bo kok borok sal ne chen palai mo tini no din happen chung koknani kokya 19 January keu borok saimia kabang mutomo tamo kok borok salabo kok borok salki abo to kok borok asaiga kok borok to chini thousands of years chen chini mani ko no chen taibu kusu klangani bagise tini ni o salu sun muito khai manai lai chini culture chini tradition chini identity dinosen every preserve khane bagai sing all dino muito khaye sing tini ni hai dino kabang ma jagawono tini ni os hal pala jadi to ang phumo bunuka titi edisi hapang bohena naithok kai sing rally khaye procession khaye chini kokno borong lai respect lai sing pala lai kok borok director ini hoite protect bosorno pala jabu bisi brum palai jabu but chini message chini nasik mung kaisa no tongnai chini kokno chini mani kokno taibu kusu bela motrangi thangai chini kokno chini roman horwe baike serioi chini kok textbook taibu kabang sapok jakthum taibu chini kok lo kok tang ro taibu ka hamke sapok jakthum taibu bela motrangi phurun jakthum obon chini nasik mung kaje nasik kabang kok sagla chini program hanji ekta ni jinin chen khaile mani tabo 5টা baje dongkha norbo asokte basa seleja kha basa kisa gan rok folk dance rok nani ni bagi asu baja saimano haipano chen mo public thani sin message marinai je chini ko mani ko o kokno sing taibu kusu bera motlang ma thangnai chen honor ma khainai chen respect ma khainai chen borom marinai om se kok saino tini minani kok sang orum pai ka jor tono hambai thank you